Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлу пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Вырсарникун Мускав облаҫӗнче самолет ӳкнӗ. 71 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулнине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Сывлӑш ҫулӗпе тивӗҫтерекен тытӑмсен уйрӑмах яваплӑ пулмалла. Канашлура ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Паян ку е вӑл документа килтен тухмасӑрах тума май пур. Ку енӗпе интернет самай пулӑшу кӳрет. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа тивӗҫтересси пӗр тикӗс ӗҫлет. Статистика тӗпчевӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансен 70 проценчӗ ку е вӑл документа электронлӑ майпа илме тӑрӑшать. Ку ӗнтӗ чи малтанах вӑхӑта перекетлет. Ҫӑмӑллӑхсене килтен тухмасӑрах парассипе нумай енлӗ пулӑшу паракан центр, пенси фончӗ, мӑшӑрлантару ҫурчӗсем, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Муниципалитетсенчен вара Шупашкар хули. Министерствӑсенчен чи маттуррисем сывлӑх сыхлав, ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх, пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата юстици министерстви. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне электронлӑ майпа ӗҫлеттерме малашне пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӑна валли федераци хыснинчен 12 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура Чӑвашбройлер предприятире ӗҫлекенсен шӑпине те пӑхса тухрӗҫ. Кунта малтан вӑй хунӑ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелле е хушма пӗлӳ илме майсем туса памалла. Халӑха йывӑр лару-тӑруран тухма Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пулӑшма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Александр Петров.